Bro, excuse. Pwedeng magpabate? Ay mga Brad. Brad, excuse lang. Excuse. Pwede ba magpabati lang? Kasi 1 year na yung page ko. Ito. Ay, ate, excuse. Excuse lang po. Pwede po ba magpabati lang? Di tayo, kay ate. Excuse. Okay lang ba magpabati sa'yo? Kasi 1 year na yung page ko. Kilala mo ba ako? Hindi mo kilala ako, pinakasikat na vlogger dito sa Pasig. Hindi ako nag-ano. Ano lang, sasabihin mo lang, happy 1 year Chocol TV, ha? Sige, play, go! Happy 1 year Chocolate TV. Ulit. Okay, Chocol TV, ha? Okay. Happy 1 year Chocolate TV. Okay. Short message naman dyan. Sana mas lalo ka pang mag-improve yung vlog mo. Okay, thank you, kuya. O, pa-check lang, pa-check kung ano. O, okay. Short message dyan. Sige, thank you, kuya. Okay, ingat. Bande, magpapabati lang ako kasi 1 year na yung page ko. Sasabihin nyo lang, happy anniversary, Chocol TV. Ha? Happy birthday, Chocolate. Hindi, happy birthday! Happy anniversary lang. Christmas. Happy Halloween. Okay. Ready, go! Happy anniversary, Chocolate TV. Yan. Thank you. Oh, check nyo. Ready na. Wait lang. Tingin dito, tingin dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo, okay na. Sabi ko, go na. Ready, go. Eh, mysterious girl. Parang wala nagbago. Sabi ko, go na. Thank you, Brad. Kahit isa lang sa ito, kahit si ate na lang. Sasabihin mo lang, happy 1 year, Chocol TV. Saan ba ka titingin? Okay. Dito. Okay po, okay na. Okay, oh, ganyan na. Sige. Ready, go. Happy 1 year, Chocol TV. Short message naman dyan. Good luck po sa journey. Okay. Salamat. Thank you. Check mo tayo kung okay lang sa'yo. Ayan! Yan naman eh. Thank you, ate. Happy 1 year, Chocol TV. I love you. Short message Thank naman you. dyan. Ay, ate, excuse. Excuse lang po. Pwede po ba magpabati lang? Magpapabati lang po. Sabihin nyo lang po, happy 1 year, Chocol TV. Okay. Sige, go. Happy 1 year, Chocol TV. Congratulations. Okay, thank you. Short message ka naman. Keep it up po. Okay. Lang po. Thank you. Ate, pa-check. Tingnan mo na lang kung okay yun. Maganda mo kaya dito. Thank you, ate. Ingat. Ingat ka. Okay. Thank you. Ano? Balahin na kita. Sasabihin mo lang ano, happy 1 year, Chocol TV. Chocol TV. Okay. Go. Happy 1 year, Chocol TV. Short message naman dyan. More followers and more blessings to come. More gulaman, more gulaman. Sige, thank you, ate. Okay. Pa-check na lang kung... Happy 1 year, Chocol TV. Message naman dyan. Okay lang ba yan? Okay lang.